Hello, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat malam semua. Berjumpa lagi dengan kami Cik Nurul untuk sesi live kita pada hari itu 22 akhir bulan Julai 2021 hari Khamis. Sebelum Cik Nurul nak ambil kesempatan tu untuk mengucapkan Happy Sarawak Independence Day to all Sarawakian. Kami bangga menjadi anak Sarawak. Sikit salah di sini je kita orang berada. Jangan lupa dengan asal usul kita orang, okay? This is our Sarawak, land of Hornbill and also land of unity. Alright, so even pun kita orang perasan, Cik Nurul pun tema hari tu pun color Sarawak, kuning, merah dengan color hitam. So thatnya match dengan kita pun Sarawak Independence Day, which is today. Alright, so sebelum Cik Nurul nak mulakan sesi live Cik Nurul, macam biasa Cik Nurul nak minta kita untuk cek audio Cik Nurul untuk jelas kasih, visual jelas kasih, mu jelas, komen jelas, musik jelas, komen jelas. Alright, so at least sebenarnya dapat Cik Nurul adjust, dapat atur untuk next live video kelak. Alright, thank you. Okay, so untuk sesi live Cik Nurul pada hari tu, Cik Nurul akan berkongsi, akan share pasal 5 benda yang kita ongsi patut pola bila kita on drive kereta automatik. Untuk marik pun video Cik Nurul ada post pasal 5 benda yang kita ongsi patut pola bila kita on drive kereta manual. So marik kereta manual, so hari tu Cik Nurul akan cerita pasal kereta automatik. 5 benda yang kita ongsi patut pola bila kita on drive kereta automatik. Tapi sebelum kami mau memperkenalkan diri kami dulu. Macam biasa, kami Cik Nurul, Sales Executive di Raya Khas Auto Hub. Kepakaran kami adalah menyelesaikan masalah kita orang, siapa-siapa je lah yang mau kereta yang boleh dipakai sampai tempoh 10 tahun dengan package dan jaminan yang berbaloi. Alright, 5 benda yang kita ongsi patut pola bila kita on drive kereta automatik. Actually mun benda tu kita orang dah biasa pula, dah jadi happy. Lama-kelamaannya akan efek gearbox, engine kereta kita orang so kereta kita orang yang mungkin siapa dipakai untuk jangka masa yang lama ataupun yang sepatutnya lah. Okay, untuk tips yang Cik Nurul nak share hari tu hanya applicable kepada gear automatic yang biasa aja. Yang macam tu lah. Alright, Cik Nurul share. Okay, yang macam tu lah. Yang biasa yang ada gear P, reverse, neutral dengan drive. And tips tu si applicable, si terpakai for those kereta yang ada gear lever elektronik macam tu. Macam kereta BMW ataupun Porsche yang jenis elektronik macam tu, di mana untuk model yang macam tu, kereta yang macam tu ada safety yang pun, so si terpakai untuk tips yang Cik Nurul nak share dengan kita orang hari tu. Okay, follow untuk share Cik Nurul pada hari tu. Alright, okay, 5 benda yang kita mesti patut pola bila kita on drive kereta automatik. Alright, yang pertama adalah pertama adalah jangan masuk gear parking bila kereta masih bergerak. Bila kereta tengah bergerak, masih bergerak walaupun sedikit, jangan masuk ke gear P ataupun gear parking. Sebab gear P ataupun gear parking tu hanya kita boleh masuk ke gear parking, gear P tu bila kereta kita dah berhenti sepenuhnya. Sebab gear P tu ataupun gear parking tu bertujuan untuk halang kereta kita daripada bergerak. Si macam gear N ataupun gear neutral, di mana gear neutral tu bertindak untuk disengage gear dengan transmission. Tapi untuk gear P, gear parking tu akan lock terus transmission kereta kita, entire kereta kita akan terus stop. Maafkan kami, akan terus stop. Kira sama applicationnya macam handbrake lah. Just that
yang macam sama application yang dengan handbrake. Cuma handbrake tu nya dekat tayar, tapi untuk apa namanya, untuk gear parking tu nya ada sikit pin yang akan kira control untuk stop semua pergerakan. Nya kira macam tu lah, nya pun this one nya ada gear, nya ada pin untuk gear parking tu. Jadi mun kata kita tak still pada orang tak still bergerak walaupun sedikit, and kita terus masuk ke gear parking, nya akan beri stres kepada pin tu, and mungkin pin tu nya akan patah. Nya macam tu lah rupanya, mungkin nya akan patah, or mun nasib si bagus, mungkin juga nya boleh menyebabkan ada komponen dalam gear box kita orang ya akan crack. Jadi pendek cerita, jangan masukkan ke gear P bila kereta masih bergerak walaupun sedikit. Alright, ya, yang pertama. Yang kedua adalah jangan lupa untuk apa? Untuk tarik handbrake. Jangan lupa untuk tarik handbrake bila kita orang parking. Mungkin ada serta di antara kita mungkin dah jadi habit, nya lupa ataupun nya malas nak tarik handbrake bila dah berhenti, bila nak parking lah. Memanglah gear parking tu memang dihaskan untuk kita parking, tapi bila dah parking, bila dah berhenti, jangan lupa untuk tarik handbrake. Si kisahlah handbrake kita orang yang jenis yang dekat tangan kah, dekat kaki tu kah? Betul, dekat kaki tu, ataupun ada jenis yang macam tu. Nya jenis elektronik, nya ada sikit features macam tu, ni kita perlu tarik ke atas lah untuk kita parking. Jangan lupa juga untuk tarik handbrake. Alright, lagi-lagi pun kita parking di kawasan yang berbukit ataupun yang curam, cuba kita orang bayangkan, mun masa yang nak kita orang parking di kawasan yang curam, contoh macam tu, kawasan curam, kita orang bayangkan untuk kereta kita orang parking di kawasan yang curam ataupun yang berbukit. Mun kita orang dah parking, maksudnya dah masuk ke gear P nak, tapi kita orang si tarik handbrake, jadi semua beban, semua stres yang akan ditanggung oleh pin yang ada pada gear parking kereta kita ya. Jadi mungkin masa kita orang nak jalan ya, bila kita orang tukar ke gear D untuk jalan, nya akan ada rasa sangkut sedikit, di mana because of the load yang ditanggung oleh pin dalam gearbox kereta kita ya. Jadi untuk sequence yang betul untuk parking bagi kereta automatik adalah, pertama tekan brake, yang kedua tarik handbrake, yang ketiga barulah kita orang masuk ke gear P, gear parking. Jadi mendapat reset baliklah habit kita orang empatihkan untuk jadikan gear P, gear parking yang sebagai last step before kita orang off engine kereta kita orang ya. Okay, so ia adalah yang kedua antara benda yang kita orang patut pola bila kita orang drive kereta automatik. Alright, so ya untuk poin yang kedua. So untuk poin yang ketiga adalah jangan masukkan gear N bila masa kereta bergerak. Mungkin ada di kalangan kita yang mungkin akan coasting, maksudnya macam kiranya macam nak jimat minyak lah that's why nya masuk kepada gear N. Tapi sebenarnya bila kita coasting tu, kita mau tahu enjin kereta kita ya, nya akan stop pembakaran minyak. Jadi inertia adalah is the one yang akan drive engine kereta kita ya. Bila kereta kita tu masih bergerak, contoh masa ya kita dalam gear N, betul? Kita dalam gear N, mungkin di depan kita ada something kita mau elak. Contoh macam ada pusaka melimpas ataupun ada emergency. Bila kita berada pada gear N, kereta kita masa ya dalam gear N,
kita hanya ada sikit option je, di mana kita hanya boleh tekan brake aja. Tapi bila mana kita berada pada gear D, gear drive, kita at least ada dua option di mana kita boleh tekan brake. Yang kedua adalah ataupun kita tekan minyak and elak benda ya teh. Tapi macam pada macam jadi macam benda tu mun dapat kita jangan jadikan habit lah. Tapi mun kita orang berada di traffic light si kisah kita orang nak pakai gear D ataupun gear N, sebabnya berhenti ataupun berada di traffic light. Tapi bila mana kita orang bergerak, jangan masuk ke gear N. Okey, ya, untuk point yang ketiga, antara benda yang kita orang patut pula bila kita on drive kereta automatic. Alright, so yang adalah yang ketiga. So to yang macam yang kami pada tadi lah, to is inertia, whereby inertia is the one yang akan handle kereta kita ya bila kita coasting, bila kita masuk kepada gear N. So mendapat don't coast in neutral bila masuk ke gear N, mendapat janganlah. Alright, so to adalah point yang ketiga. Alright, so untuk point yang keempat adalah jangan launch dengan cara yang salah. Contoh nanti mungkin kita berada di traffic light, kita nak test power engine kereta kita lah. Kita ada traffic light, kita nak test engine, berapa laju, berapa cepat ni kereta kita boleh pergi dari 0 ke 100 km sejam. Kita nak test power engine kereta kita tak nak. Jadi kita pun masuk ke gear N and rev engine kita tak laju-laju. Mun lampu dah hijau, kita masuk ke gear D. Sebenarnya tu adalah cara yang salah untuk launch kereta kita. Jadi cara mun kita nak pecut, memang power banyak akan digunakan untuk gerakkan kereta kita ya. Betul sih, betul. Jadi semua power ya akan masuk ke gearbox. Mun kita orang mau tahulah. Jadi mun kita rev awal engine kereta kita ya, pasal tiba-tiba kita terus masuk ke gear D, semua daya yang akan ditanggung oleh gear untuk gerakkan kereta ya. Memang gearbox kita yang akan over stress. Jadi mun kita dah ada certain keretanya ada launch ada launch control ataupun launch system nyampun. Jadi follow lah nyampun prosedur nyampun. Tapi for those kereta yang ada launch control, mun mau jauh launch, tu adalah caranya. Yang pertama adalah tekan brake kuat-kuat, lepas ya tekan minyak and build up rev engine kereta kita ya. Mungkin dalam 3000 RPM. Lepas ya cepat-cepat kita lepaskan brake ya. Actually benda tu mungkin ada setengah orang macam rindok lah pola, tapi mun dapat jangan selalu dipolah lah, sebabnya akan efek gearbox kereta kita ya, nya akan stress. Gearbox kereta kita ya akan stress. Alright, so mungkinnya macam boleh menyebabkan gearbox kita ya rusak lah. So tu adalah point yang keempat. So Cik Nurul harap kita orang dapat follow lah untuk setakat tu lah. So untuk sebelum Cik Nurul nak pergi kepada pergi kepada point yang terakhir ataupun iaitu point yang kelima, iaitu jangan gunakan brake jangan brake guna kaki kiri. So mun kita orang buat tangga. Alright, so tu adalah pedal untuk kereta automatik. Betul, memang ada dua aja. Ada pedal minyak, ada pedal brake. Betul, tu adalah untuk gear automatik. So untuk gear manual nya macam tu. Betul, nya ada 3 pedal. Pedal minyak, pedal brake dengan pedal clutch. Jadi untuk
gear automatik tu, untuk kereta automatik, kita memang tahu dua-dua kaki kita memang akan bekerja. Di mana gear kaki kanan akan control both pedals, dia akan control minyak dengan brake, and clutch-nya akan dikontrol oleh kaki kiri. Tu adalah untuk kereta manual lah. Tapi untuk kereta automatik, macam tu, ni ada dua pedal nak. Mungkin ada di kalangan kita yang nya akan apa pada orang nya akan drive macam tu. Kereta kaki kirinya nya akan control brake, kaki kanannya akan control minyak. Actually benda tu macam habit tu adalah salah lah, mendapatkan mendekotkannya lah, ni adalah salah. Sebab kita pun masa kita ambil lesen pun memang dah dilatih untuk kereta automatik tu memang sikit kaki je, kaki kanan je yang akan bekerja, akan control dua-dua pedals tu. So untuk kaki kiri memang completely berehat lah mun kita drive kereta automatik. Okay, so pendek kata, bila kita drive kereta automatik tu mendapat jangan brake guna kaki kiri. Memang memang dah memang dah disuruh untuk memang dah dipatih lah untuk kereta auto memang kaki kanan aja yang akan bekerja untuk control pedal minyak, pedal clutch. Okay, alright. So Cik Nurul rasa ia aja untuk sesi perkongsian Cik Nurul hari tu. Rasanya ia adalah antara 5 benda yang kita harus patuh pola bila kita on drive kereta automatik. Okay, oh thank you, salam Cik Nurul, Waalaikumsalam Kak En, thank you. Alright, so ia adalah antara 5 benda yang kita orang patut pola bila kita on drive kereta automatik. Yang pertama ialah jangan masukkan gear P bila kereta tu still bergerak ataupun walaupun yang sedikit lah. Ya, yang kedua, yang kedua adalah ibu lupa untuk tarik handbrake bila kita orang parking. Yang ketiga ialah jangan masukkan gear N masa bergerak. Yang keempat adalah jangan launch dengan cara yang salah. And yang terakhir adalah jangan brake guna kaki kiri. Alright, so ia adalah antara 5 benda yang kita orang patut pola bila kita on drive kereta automatik. Sebab kita tu sebagai driver, kita sepatutnya mesti mau tahu limitation kereta yang kita bawa ya. Bila kereta yang kita bawa ya dah over limit, di mana kita dah macam ni tak dah over limit untuk kereta ya. Di mana kita bawa lebih limit lah, maksudnya lama kelamaan kereta yang akan jadi rosak lah, and gearbox nya akan rosak juga. Jadi mu kita mau tahu gearbox tu punya rosak memang akan memakan belanja yang yang besar lah. Jadi mendapat kita nak elak benda ya. Alright, so rasanya tu aja untuk sesi perkongsian Cik Nur hari tu. Cik Nur berharap apa yang Cik Nur share tu akan dapat jadi sedikit information untuk kita orang, sedikit sebanyak untuk manfaat kita orang, and boleh kita orang apply bila kita orang drive kereta automatik, for those driver kereta automatik. Okay, so insyaAllah akan ada lagi perkongsian Cik Nurul untuk live Cik Nurul akan datang. Ibu lupa untuk like and follow page Cik Nurul, IG Cik Nurul Auto, dengan Cik Nurul pun YouTube channel Cik Nurul Auto. So ya aja untuk cerita hari itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good night everyone. Stay safe and stay at home. Bye.